Laengz zingh Tin-Hungh. Ziouv za'gengh longx haic bun mbuo lungh ndiev mienh, bun taux mbuo lengc jeiv nyei sienx Yesu nyei mienh. Aamen. Da'yietv yie se gorngv joux mbuo mienh muoz waac orqc. Ndau wuov, yie Jiem-Seng Linh yiem Sacramento. Yie mbuo jiu-baang mbuox heuc Iu-Mienh Kuv Fienx, Iu-Mienh Kuv Fienx jiu-baang, yiem naaic ndau wuov Central International Fellowship wuov norm jiu-baang. Tov juix baengh orn bun taux mbuo jiu-baang mienh muoz-doic yiem naaiv Alaska, Anchorage. Yie mbuo jiu-baang ndau wuov heuc yie mbuo juix ninh mbuo nyei hnamv bun taux mbuo jiu-baang yiem naaiv, bun mbuo, yie mbuo buangh liuz meih mbuo haih maaih juangc jienv jiu tong doic, juangc jienv fu-sux Ziouv orqc. Yie mbuo ndau wuov nyei leiz-baaix yietv, da'zien yie mbuo gorngv zuqc hoqc gorngv leiz-baaix nyeic, leiz-baaix yietv se leiz-baaix hnoi orqc. Ndau wuov Monday yie mbuo hmuangx taux naaiv daaih nor, liuz Tuesday, Wednesday, Thursday caux jienv naaiv Fu'tin mbuo mingh Sedona nziaauc, liuz Thursday nzuonx daaih, liuz Friday yie mbuo yaac duqv mingh bieqc nzangv mangc deix meih mbuo nyei deic-bung, za'gengh buatc nzueic haic. Laengz zingh Tin-Hungh, yie mbuo yaac mv duqv daaih jiex daauh nzunc nor, yaac mv hiuv duqv yietc nyungc yiem mv jiex nyei jauv-louc hnangv haaix, deic-bung ziouc dingh hnangv haaix. Liuz aeqv, ndau wuov se benx daauh nzunc yie mbuo a'hneiv nyei duqv buatc taux Tin-Hungh zeix nyei ziex nyungc, ndau wuov za'gengh nzueic haic. Ndau wuov yaac da'yietv se aengx laengz zingh taux ndau wuov naaiv Fu'tin mbuo i hmuangv za'gengh ndau wuov hnyouv longx haic, ninh mbuo nzie duqv yie mbuo longx haic, laengz zingh. Yaac aengx gorngv taux mingh Sedona ndau wuov, wuov aengx maaih Yunh Zou gorx yaac caux jienv mingh. Aengx maaih naaiv ndau wuov Yunh Ging mbuo i hmuangv. Yunh Ging mbuo naaiv yie mv hiuv duqv Yunh Ging, hiuv duqv ndau wuov Fu'zingh. Mv baac taux naaiv daaih mienh muoz gorngv ndau wuov Yunh Ging nor, yie gorngv Yunh Ging naaic yie mv hiuv, mv baac Fu'zingh naaic yie hiuv nyei nor. Laengz zingh. Yaac ndau wuov goiv zanc dorc yaac laengz zingh meih zipv yie mbuo, heuc yie mbuo mingh nyanc hnaangx orqc. Ndau wuov mienh muoz mbuo laengz zingh. Hmuangx yaac aengx maaih naaiv Faam Fongc caux jienv mingh caux jienv nziaauc, caux naaiv ndau wuov aengx maaih naaiv goiv nyei dorc orqc. Laengz zingh Ziouv. Ih hnoi yaac duqv buangh mbuo jiu-baang mienh muoz doic yiem naaiv, ndau wuov a'hneiv haic. Yie mbuox Fu'tin yie mbuo jiex jauv hnangv liuz mv hnamv gorngv maaih Ziouv nyei gong oix zuqc zoux orqc. Ninh gorngv, ov, oix zuqc zoux nor, se mbuo yaac mv haih ngaengc orqc. Laengz zingh Ziouv. Ndaangc yie bieqc Ging-Sou nor, yie yaac gorngv joux zingh ginx waac orqc. Yie ganh se taux naaiv deic-bung duqv 14 hnyangx, yie mbuo njiec ndau wuov nyei Portland, Oregon. Yiem naaic ndau wuov i buo hnyangx maiv maaih haaix nyungc zoux, caux jienv doic mingh leiz-baaix dorngh, hoqc waac, hoqc Ging-Sou nor, yiem ndau wuov nyei lungh yuoqv nyei ziangh hoc, summer naaiv orqc, ndau wuov nyei 1982, yie ganh bieqc hnyouv gorngv Ziouv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax weic taux yie. Se gorngv yie oix duqv longx nor, yie zuqc zipv Ziouv nor. Yie bieqc hnyouv taux naaic, yie yaac mv zuov haaix laanh, yaac mv zuov nyei muoz-doic domh mienh, yaac maiv naaic ninh mbuo, dorngc ninh mbuo nyei. Mv baac ndau wuov se yie funx gorngv yie zoux duqv zuqc jauv, yie mv hnamv daaih ninh mbuo yaac oix zuqc ndau wuov caux jienv ndau wuov yangh nyei zaih dangh nziouv zanc orqc. Liuz nor ndau wuov laengz zingh Ziouv orqc, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Sienx daaih nyei ziangh hoc mv lauh nor, yie yaac benx mienh lunx mienh, caux jienv ninh mbuo domh mienh juangc jienv gong zoux yiem yie mbuo Portland nyei Baptist nyei jiu-baang yiem naaic orqc. Wuov norm ziangh hoc se koi daaih yiem naaic Halsey Square nor wuov orqc, mienh muoz mbuo zinh ndaangc m'nziex mingh taux naaic, yiem naaic apartment koi daaih, ndau wuov juangc jienv jiu-baang caux jienv zoux gong 10 hnyangx. Yie dorng jaa daaih liuz, m'sieqv dorn daaih caux yie yiem 4 hnyangx liuz aqv, yie mbuo dorn ndau wuov yungz duqv laanh guaax dorn nor, ninh buangv hnyangx nor, yie gorngv, oix m'sieqv dorn mingh doqc sou nyei, ndo wuov haaix laanh tengx mangc gu'nguaaz nor. Yie ganh nyei maa yaac maaih hnyouv nyei, mv baac ninh maaih 10 laanh gu'nguaaz fun tiux faaux tiux njiec nor, yie gorngv haiz mv haih la'nyauv ninh. Mbuox taux maa diev, maa diev gorngv, Aav, meih mbuo njiec maah, njiec naaiv yie tengx mangc, yie maiv hnyouv zoux nor orqc. Nor yie mbuo yaac ndo wuov nyei ei jienv naaic nor suiv njiec wuov ndiev Sacramento yiem taux ih zanc orqc. Sienx daaih mv lauh yie yaac se daaih caux jienv ndo wuov fu-sux Ziouv liuz, ndo wuov nyei se gorngv mbuo, yie taux fu'din gorngv, ninh gorngv, O, ninh jangx duqv yie nyei, yie mbuox dongh wuov Tin-Hungh dorh yie koi mienh lunx wuic yiem wuov ndiev Redding, ndo wuov Mount Lassen wuov, ih zanc domh mienh wuic, domh zuangx wuic caux yiem naaic wuov. Mbuo koi ndo wuov nyei mienh lunx wuic yiem naaic daauh hnyangx, koi 6 hnyangx lorqc, yie mbuo suiv njiec wuov ndiev Mount Hope wuov bung orqc, wuov ndiev ndo wuov East Oroville wuov bung. Se ndo wuov yiem haaix yaac se daaih mbuo yietc zungv Ziouv nyei fu'jueiv, yie mbuo yaac benx Ziouv nyei bou orqc. Nor mbuo laanh laanh juangc jienv fu-sux Ziouv. Laengz zingh yie daaih duqv mangc taux mbuo jiu-baang muoz-doic yiem naaiv yaac orn duqv yie mbuo nyei hnyouv buatc taux meih mbuo. Da'yietv meih mbuo yaac hnamv Tin-Hungh. Da'nyeic yaac buatc meih mbuo ndo wuov maiv ndoqc. Yie mbuo maiv daaih jiex, yie mbuo maiv hiuv orqc, m'nziex wuov lengh gau ganh norm hnangv ganh norm deic-bung nor. Mbuo se benx ndo wuov yietc norm mbuo nyei saengv lorqc, Meiv Guoqv nyei saengv lorqc, mv baac yie mbuo mv daaih jiex, yie mbuo gorngv haiz go haic orqc. Mv baac buatc meih mbuo kuh yiem kuh nyanc nyei, naaiv yaac orn duqv hnyouv yaac tengx taux yie mbuo orqc. Nyei doic caux yie, yie mbuo se mbatc deix mbiauz nyei. Liuz nor ndo wuov taux naaiv daaih se buatc meih mbuo hiuv duqv meih mbuo lorz nyanc lorz hopv za'gengh mbienc haic, naaiv za'gengh longx haic. Aeqv, maaih yietc diuc yie mbuo gamh nziex lungh juangv. Liuz nor nza'heix maiv haih yiem juangv nyei ziangh hoc, ndo wuov baac Ziouv nyei za'eix haaix nor mbuo maiv hiuv orqc. Laengz zingh Ziouv. Hnangv nor ih hnoi yie bieqc taux Ging-Sou nyei jauv se oix mbuox taux mbuo jiu-baang muoz-doic. Ndo wuov mv yiemc Ging-Sou se yiem Lugaa Sou orqc, Lugaa Sou da'8 zaang 22 yiemc mingh taux 25. Tov cingv taux mbuo jiu-baang ndo wuov caux jienv souv jiez sin daaih mbuo taaih ginx Tin-Hungh nyei waac orqc. 22 yiemc ninh gorngv, Oc ndaangc yie doqc, yie oix porv mengh wuov yie tiuv i joux waac ndo wuov, se gorngv ninh gorngv dauh lorqc nor, yie tiuv benx laanh. Naaiv se yie oix nyei jauv oc, yie oix longc haaix nor nyungc orqc. Sai-gorx lorqc nor, yie tiuv benx njaaux douh. Se naaiv yie ganh oix longc nyei waac hnangv oc. Ging-Sou naaiv mbuo mv tiuv eix leiz naaiv mbuo maiv leiz tiuv, tiuv joux i joux waac hnangv nor mbuo tong mbuo. Maaih hnoi nor, Yesu mbuox ninh nyei njaaux douh, Mbuo mingh wuov ngaanc ziqc koiv-dorn orqc. Ninh mbuo ziouc bieqc nzangv nzaeng jienv mingh aqv. Mingh gau, Yesu m'njormh mi'aqv. Liemh zeih borngz gorng domh nziaaux, buonc wuom jiex laangc, nqomz bieqc nzangv. Ninh mbuo gengh gamh nziex haic. Njaaux douh mbuo ziouc mingh heuc Yesu nyie daaih. Ninh mbuo gorngv, Ziouv aac, Ziouv, mbuo ndortv wuom daic aqv loh! Yesu jiez sin hatc nziaaux caux wuom-laangc. Domh nziaaux ziouc dingh wuom-laangc haapv sekv nzengc mi'aqv. Yesu naaic ninh nyei njaaux douh mbuo, Meih mbuo nyei sienx fim jiex haaix mi'aqv? Mv baac ninh mbuo gamh nziex haic, mbuoqc horngh haic. Laanh ziouc naaic laanh, Naaiv haaix laanh orqv? Ninh hatc nziaaux, hatc wuom, liemh nziaaux caux wuom yaac muangx ninh nyei waac. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, tov Singx Lingh ganh zoux gong bun yie gorngv nyei porv mengh nyei yiem Ziouv Tin-Hungh daaih nyei waac, tengx yie mbuo jiu-baang mienh muoz-doic muangx nyei yaac duqv zipv Ziouv nyei waac daaih yungz taux ninh mbuo nyei maengc. Laengz zingh yie mbuo jiu ziangh hoc bun Ziouv, dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Zueiz njiec duqv, laengz zingh. Yiem njang nor, mbuo gorngv njang naaic se maaih hlo maaih faix orqc. Gaa^li^li norm njang se benx yietc norm njang, yaac mv domh hlo yaac mv domh faix. Yaac mbuo hnangv haaix nor haih maaih domh nziaaux daaih orqc? Aeqv nor, yie mbuo wuov ndiev Salt Lake Tahoe, dongh naaiv 6 hlaax 21 zoux borngz gorngv domh nziaaux nor, nzangv naaic ninh domh nziaaux yiem naaic, yiem naaic wuov jiex mbong orqc, wuov jiex mbong liuz nor, mv baac maaih norm gorngv domh nziaaux nor liemh zeih ziang naaic ndo wuov cuotv daaih. Liuz aeqv, ninh mbuo nzaeng nzangv nyei mienh yaac mv hnamv gorngv haih benx hnangv nor. Liuz nor liemh zeih aqv, ndo wuov gamh nziex haic, ziex poux nzangv za'gengh ndo wuov nyei mbienv nzengc. Ninh mbuo gorngv ndo wuov nyei wuom-laangc ndo wuov nyei faaux taux 8 feet hlang orqc. Aeqv, hnangv nor maaih ndo wuov nyei maaih ziex nyungc ga'naaiv waaic nor yaac ndo wuov nyei mienh mingh nzaeng nzangv, maaih deix ninh mbuo tor mienh mingh nziaauc orqc, hnangv nyei hnoi yie mbuo duqv mingh nziaauc wuov orqc. Naaiv se liemh zeih cuotv daaih nor, ndo wuov nyei yie mbuo yiem wuov ndiev nor ninh mbuo cuotv mbuox fienx daaih nor, haih korv-lienh gau, maaih 8 laanh mienh zuqc ndortv maengc orqc. Naaiv gamh nziex haic nyei jauv. Mv baac bun cing mbuo hiuv duqv gorngv domh nziaaux domh mbiungc naaic, ndo wuov nyei liemh zeih cuotv naaic haih cuotv nyei, mv gunv yiem haaix, yiem naaic ndo wuov nyei njang yaac haih maaih nyei nyungc orqc. Ziouv Yesu ndo wuov zoux gong kouv nyei, mbuo buatc ninh jiez gorn zoux Tin-Hungh nyei gong orqc, ninh zoux buo nyungc biei nyungc orqc. Mbuo buatc ninh njaaux leiz, aeqv, mbuo buatc ninh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Mbuo buatc ninh ndo wuov zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic, zorc baengc, zunc mienv cuotv, yaac zoux mbuoqc horngh nyei sic maaih i nzunc nor mbuo hiuv duqv orqc. Ging-Sou porv mengh gorngv ndo wuov ninh mbuo mv maaih nyanc Ziouv Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic. I dauh mbiauz caux ndo wuov nyei njuov yaac ndo wuov nyei zoux cuotv mbuoqc horngh nyei sic uix, maaih nzunc uix taux 5000 mienh, 5000 m'jangc dorn orqc. Ninh mv gorngv m'sieqv dorn fu'jueiv, ninh maiv saauv, ninh saauv taux m'jangc dorn maaih nzunc 4000 orqc. Naaiv se peix fuc nyei jauv. Aeqv, mv norm ziangh hoc naaiv, Ziouv ninh oix bieqc nzangv mingh, oix bieqc nzangv orqc, mbuox taux ninh mbuo bieqc nzangv, mbuo zoux ziangx gong, mbuo bieqc nzangv mingh wuov haav bung orqc. Liuz nor, bieqc nzangv nyei jauv naaiv se yaac beiv taux, maaih beiv taux mbuo nyei maengc orqc. Mbuo nyei maengc maaih ziangh hoc yaac hnangv mbuo bieqc nzangv nor nyungc. Hnangv nor Ziouv Yesu ndo wuov nyei, ih hnoi nyei Ging-Sou se yaac haih orn hnyouv taux mbuo orqc. Se beiv taux deix ndo wuov mbuo bieqc nzangv yaac zeiz yaac beiv taux mbuo nyei maengc orqc. Ninh gorngv maaih hnoi nor Yesu mbuox ninh nyei njaaux douh mbuo mingh wuov ngaanc ziqc koiv-dorn orqc. Ninh mbuo ziouc bieqc nzangv nzaeng jienv mingh aqv. Hnangv nor ninh mbuo bieqc nzangv daaih nor, ih zanc mv deix nzaeng nzangv nyei mienh naaiv maaih camv laanh nyei, ninh mbuo mbatc mbiauz, borngz mbiauz nyei, ninh mbuo haaix zanc yaac bieqc nzangv nyei mienh. Ninh mbuo borngz mbiungc, ndo wuov borngz nziaaux naaiv ninh mbuo duqv buatc jiex camv nzunc nyei. Mv baac mv nzunc naaiv nor ninh mbuo yaac ndo wuov nzaeng bieqc nzangv nor ninh mbuo haih nyei, ninh mbuo liouc nyei orqc. Ndo wuov ninh mbuo nzaeng jienv mingh, mbuo nyei ndo wuov Ziouv yaac caux jienv ninh mbuo orqc. Naaiv se hnangv taux mbuo nyei maengc nor orqc, mbuo nyei maengc yaac mbuo gorngv mbuo jiex duqv mingh nyei hnoi fai mbuo duqv longx nyei hnoi nor, yiem mbuo nyei ziangh maengc naaiv mbuo haiz laengz zingh haic Ziouv orqc. Baengc zingh yaac ndo wuov maiv mbu'ziex mbuo yaac baengh orn nyei, fu'jueiv hmuangv doic yaac njien-youh nyei orqc. Naaiv se hnangv mbuo bieqc nzangv njien-youh nyei nor orqc. Naaiv se beiv taux mbuo nyei maengc orqc. Nor mbuo yaac buatc taux hnangv nor nyei jauv-louc. Ging-Sou gorngv mingh gau Yesu yaac m'njormh mi'aqv. Naaiv mbuo jangx zuqc mbuo nyei Ziouv ninh zoux gong kouv nyei, zoux mbuoqc horngh nyei sic, tengx mienh zorc baengc, zunc mienv cuotv. Ninh zoux ziex nyungc, ninh yaac, mbuo, ninh se Tin-Hungh. Mv baac ninh yaac ndo wuov yanc daaih baamh mienh, gorngv doz benx laanh baamh mienh. doz benx laanh baamh mienh, Yo^han 1 zaang 1 yiemc oc. Liuz nor mbuo nyei Ziouv naaiv ninh maaih orv, maaih nziaamv, hnyouv yaac caux mbuo fih hnangv. Zuqc, nduov wuov nyei nzuqc gaatv zuqc yaac cuotv nziaamv fih hnangv. Mienh hemx ninh yaac hnyouv mun nyei. Naaiv mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh zoux nyei gong oc, doz benx laanh baamh mienh. Tin-Hungh benx Dorn wuov weic njiec naaiv baamh gen daaih benx laanh baamh mienh. Ninh nor ninh gengh benx baamh mienh, mv baac ninh yaac daaih Tin-Hungh. Naaiv se mbuo a'duqv mengh baeqc nyei, mv baac Ziouv Tin-Hungh zoux bun mbuo hiuv taux ninh ndongc haaix hnamv mbuo orqc. Liuz, Ziouv Yesu wuov norm ziangh hoc ninh mbuo nzaeng jienv nzangv mingh, ninh kouv haic, ninh njormh dangh. Ninh njormh dangh nor mbuo hiuv duqv gorngv ninh yaac za'gengh kouv orqc, ninh bangc naaic njormh dangh. Liuz mingh, Ging-Sou gorngv liemh zeih ninh mbuo nzaeng jienv nzangv mingh, ndongc haaix mbuo mv hiuv, mv baac ninh gorngv ninh mbuo nzaeng jienv nzangv mingh. Liemh zeih borngz gorngv domh nziaaux. Norm domh nziaaux za'gengh hlo haic orqc, buatc wuom jiex laangc nqomz bieqc nzangv hnangv nor, za'gengh wuom-laangc hlang gau, domh nziaaux yaac za'gengh nduov wuov nyei za'gengh hlo haic orqc. Ninh mbuo za'gengh gamh nziex haic. Nduov wuov ninh mbuo hnangv nor zoux wuom bieqc nzangv, maaih daaih oix zuqc lorz korqv fai longc buoz fai hnangv nor fai maaih daaih oix zuqc ndamv wuom cuotv, se nyei fai? Wuom bieqc maaih oix zuqc ndamv cuotv, wuom bieqc maaih oix zuqc ndamv cuotv. M'nziex ninh mbuo, m'nziex Ziouv, za'heix Ziouv mv tengx ninh mbuo zoux gong fai? Mbuo mv hiuv orqc. Mv baac ninh njormh jienv nyei, ninh daaih maiv nyie orqc. Liuz nor ninh mbuo za'gengh gamh nziex haic. Hnangv naaiv, yie gorngv taux ninh mbuo naaiv mbatc mbiauz mienh, ninh mbuo nzaeng nzangv naaiv ninh mbuo daaih ndorm muonz zoux nyei gong, ninh mbuo haih nyei. Mv baac mv zuqc za'gengh seix haic nor, ninh mbuo zungv maiv maaih za'eix nza'heix daic aqv. Wuom za'gengh bieqc nzangv za'gengh nduov wuov camv aqv. Ninh mbuo zungv daaih haih nduov wuov nza'heix ninh mbuo za'gengh ndortv wuom daic aqv nyungc. Ninh mbuo cingx daaih hnangv nor gorngv, ninh mbuo gamh nziex haic. Njaaux douh mbuo ziouc mingh heuc Yesu nyiex daaih. Gorngv, Ziouv aah! Meih zoux haaix nyungc njormh aah? Yie mbuo daic aqv loh. Ninh gorngv, ninh mbuo gorngv, Ziouv aah! Ziouv, yie mbuo ndortv wuom daic aqv loh. Ninh mbuo heuc Ziouv nyiex daaih. Yie hnamv daaih, yie yiem wuov nzangv nor, mbuo mienh muonz hnamv mangc gaax orqc. Mbuo mv baac daaih zuqc heuc Ziouv nyiex orqc. Nziex yie nor, nziex zuqc heuc ndaangc nyei. Mbuo mv nangc nzauh nyei, haih nzaeng nzangv mienh nor, nziex mbuo nqa'haav orqc, nqa'haav deix. Fai yie nor, yie hnamv daaih yie mv haih nzaeng nzangv nor, yie zuqc lorz Ziouv ndaangc fai. Naaiv se beiv taux orqc, beiv taux mbuo, hnangv yie gorngv nor, yiem mbuo nyei maengc orqc, maaih ziangh hoc mbuo buangh zuqc nyei sic hnangv domh nziaaux domh mbiungc nor. Mbuo hnamv taux mbuo nyei maengc orqc, jiex daaih nyei, mbuo buangh zuqc nyei maaih ziex nzunc zeiz nyei fai? Hnangv domh nziaaux domh mbiungc, hnangv wuom-laangc guaatv mbuo ndortv wuom nor, zeiz nyei fai mienh muoz? Janx waac ninh gorngv, in the middle of the storm orqc, dongh mbuo buangh jienv nyei ziangh hoc mbuo gengh gamh nziex haic orqc. Ziouv Yesu ninh, nduov wuov, ninh se, nduov wuov nyei, ninh mbuo heuc ninh nyie weic zuqc ninh mbuo gamh nziex haic orqc. Nor mbuo yaac maaih ziangh hoc mbuo yaac nduov wuov zuqc lorz Ziouv. Ninh mbuo qiemx zuqc Ziouv, ninh mbuo cingx daaih heuc Ziouv nyie daaih tengx. Se gorngv mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo haaix laanh buangh zuqc mbuo seix hnyouv sic fai, buangh zuqc baengc zingh fai, buangh zuqc haaix nyungc naanc zingh yiem naaiv lungh ndiev, mbuo yaac, meih mbuo yaac oix zuqc lorz Tin-Hungh. Meih mbuo yaac oix zuqc heuc Ziouv tengx taux meih mbuo. Yiem seix zaangc maaih ziangh hoc mbuo buangh zuqc nyei, Ziouv ninh laengz nyei waac, ninh laengz ninh caux mbuo yietc liuz yiem. Ninh mv maaih waac laengz gorngv mbuo mv buangh zuqc sic, mbuo mv buangh zuqc naanc zingh, baengc zingh ziex nyungc, ninh mv laengz taux naaiv. Weic haaix diuc? Weic zuqc naaiv baamh gen daaih orqv nyei, weic maaih zuiz yiem naaiv lungh ndiev. Maaih zuiz liuz nor, ninh daaih maaih orqv sic aqv. Mbuo daaih haih maaih ziangh hoc buangh zuqc sic aqv. Maaih ziangh hoc mbuo daaih buangh zuqc baengc aqv. Mv baac Ziouv gorngv ninh yietc liuz mv leih mbuo, ninh caux mbuo yiem nyei. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Ninh mbuo heuc Ziouv nyie daaih, Ziouv ziouc jiez sin daaih hatc nziaaux caux wuom-laangc. Domh nziaaux dingh, wuom-laangc haapv, sekv nzengc mi'aqv. Peix fuc haic orqc. Mbuo nyei Ziouv Yesu tengx taux ninh mbuo, njoux ninh mbuo nyei maengc orqc. Njoux ninh mbuo nyei maengc. Ninh hatc nziaaux, nziaaux yaac dingh. Ninh hatc wuom-laangc, wuom-laangc yaac haapv njiec. Ziang naaic sekv nzengc. Domh nziaaux domh mbiungc liemh zeih benx cuotv daaih. Ninh mbuo nza'heix ndortv wuom aqv. Ninh mbuo heuc Ziouv nyie daaih, tov Ziouv tengx. Ziouv hatc wuom-laangc dingh, domh nziaaux dingh, ziang naaic sekv nzengc. Peix fuc haic. Hnangv nor mienh muoz-doic, yiem mbuo ziangh maengc yaac hnangv nor. Maaih ziangh hoc mbuo buangh zuqc nyei nor, mbuo haiz gengh maiv lamh dorngx kaux, mbuo nzauh haic, mbuo zungv haiz, mbuo mienh maaih joux waac nor oc, mbuo gorngv kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac haih aiv. Maaih ziangh hoc yiem mbuo seix zaangc haih buangh zuqc naaic nyei. Lengc jeiv nyei se gorngv mbuo maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh, fai mv gaengh hiuv duqv gorngv Ziouv naaic mbuo kaux duqv wuonv, mbuo yaac mv gaengh maaih sienx fim yiem Ziouv lorh nor. Mv gunv mbuo laengz yiem nzuih laengz sienx daaih mv baac mbuo buangh zuqc haaix nyungc naaic mbuo gamh nziex haic. Mienh muoz-doic, mbuo Giduc mienh, mbuo sienx Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Ninh domh mbiungc, domh wuom-laangc ninh hatc dingh nzengc. Mbuo buangh zuqc nyei sic naaiv Ziouv tengx duqv mbuo hingh jiex nzengc. Aamen. Weic naaiv, mienh muoz-doic, tov Ziouv nyei Ging-Sou nyei waac orn taux meih mbuo nyei hnyouv, weic zuqc meih saauv mangc gaax, jiex daaih meih buangh zuqc mbu'ziex nyungc. Tin-Hungh tengx meih maaih mbu'ziex nyungc, da'yietv, da'nyeic, da'faam. Meih mbuo naaiv maaih Tin-Hungh nyei zingh ginx longx haic. Yie sienx gorngv, yie se gorngv yie maaih ziangh hoc caux meih mbuo yietc laanh yietc laanh gorngv waac nor, yie duqv haiz Tin-Hungh zoux gong yiem meih mbuo nyei maengc hnangv haaix, tengx meih mbuo mbu'ziex. Yie mbuo duqv caux, jang yie gorngv taux wuov deix gorx-youz oc, yaac duqv haiz deix ninh mbuo nyei zingh ginx, yaac orn duqv yie mbuo nyei hnyouv. Yie mbuo dorh jienv nzuonx mv haih la'kuqv. Laengz zingh Ziouv oc. Laengz zingh Ziouv hnangv naaiv. Tov mienh muoz-doic oc, mv gunv meih mbuo se gorngv ih zanc buangh zuqc haaix nyungc fai dieh hnoi haaix zanc aengx buangh zuqc haaix nyungc, bun mbuo mv dungx faix hnyouv, bun mbuo kaux wuonv mbuo nyei Ziouv. Meih gunv tov Ziouv tengx meih nyei. Maaih deix ninh tengx siepv nyei, maaih deix ninh longc, ninh mv zeiz gorngv ninh qiemx zuqc longc ziangh hoc, weic zuqc mbuo qiemx zuqc ziangh hoc. Mbuo mv mengh baeqc, hnangv mbuo baengc zingh naaiv orqc, mbuo kouv gau tov ziex nzunc hnangv jaax, Ziouv mv haiz mbuo nor. Mv baac taux Ziouv nyei hnoi, ninh tengx mbuo zorc longx nzengc mi'aqv. Naaiv ninh njaaux mbuo haaix nyungc? Ninh njaaux mbuo oix zuqc longc noic, njaaux mbuo oix zuqc sienx fim, oix zuqc wuonv, oix zuqc ndo yiem Ziouv Yesu. Laengz zingh Ziouv oc. Hnangv naaic, bieqc 25 yiemc oc, Yesu naaic ninh nyei njaaux douh mbuo, Meih mbuo nyei sienx fim jiex haaix mi'aqv? Mv baac ninh mbuo gamh nziex haic, mbuoqc horngh haic, laanh ziouc naaic laanh, Naaiv haaix laanh orqc, ninh hatc nziaaux, hatc wuom, liemh nziaaux liemh wuom yaac muangx ninh nyei waac. Naaiv diuh jauv-louc yaac mv daan fiev yiem Lugaa, yaac fiev yiem naaiv Matv^taai Sou 26 yiemc, 1 zaang 26 yiemc ninh gorngv, Meih mbuo weic haaix diuc ndongc naaic gamh nziex? Meih mbuo sienx duqv hei haic weih. Yesu ziouc jiez sin daaih hatc nziaaux caux wuom-laangc. Domh nziaaux ziouc dingh mi'aqv. Wuom-laangc yaac haapv, haaix nyungc yaac sekv nzengc mi'aqv. Matv^taai fiev njiec se daaih caux Lugaa gorngv nyei jauv fih hnangv nyei, mv baac ninh, Ziouv Yesu naaic nyei waac ninh aengx gorngv daaih aengx ndo wuov bun mbuo aengx gauh bieqc hnyouv deix orqc. Ninh gorngv, Meih mbuo weic haaix diuc ndongc naaic gamh nziex? Meih mbuo sienx duqv hei haic weih. Ih hnoi Ziouv yaac haih gorngv naaiv joux waac mbuox taux mbuo yietc zungv. Ninh yaac haih gorngv, Meih mbuo weic haaix diuc ndongc naaic gamh nziex? Meih mbuo buangh jienv nyei haaix nyungc baengc zingh fai haaix nyungc sic fai haaix nyungc la'nyauv meih mbuo fai? Meih mbuo weic haaix diuc ndongc naaic gamh nziex? Meih mbuo sienx duqv hei haic weih. M'nziex Ziouv cinv taux mbuo, dongz taux mbuo oix zuqc sienx wuonv Ziouv. Ndo wuov nyei Maako Sou yaac faaux taux mv kang jauv-louc nyei. Ndo wuov 4 zaang 29 yiemc taux 30 naaiv yie gorngv dorngc mingh naaiv ndo wuov 39 mingh taux 40. Yesu jiez sin daaih hatc nziaaux yaac hatc wuom-laangc, Dingh aqv. Nziaaux ziouc sienc mi'aqv. Wuom-laangc yaac dingh mi'aqv, sekv nzengc mi'aqv. Yesu naaic njaaux douh, Meih mbuo weic haaix diuc gamh nziex? Meih mbuo corc maiv sienx kaux yie? M'nziex mbuo mv sienx kaux Ziouv. Mbuo gorngv nyei, mbuo yaac haiz nyei, mbuo yaac zipv daaih, mbuo yaac zuotc jienv gorngv nyei. Mv baac m'nziex mbuo mv gengh sienx. M'nziex mbuo sienx deix dien hnangv. Naaic, ninh mbuo daaih hnangv nor njaaux. Ging-Sou daaih hnangv nor gorngv nyei lorqc. Mv duqv zien maaih mv zien maaih. Se gorngv meih nyei hnyouv mv dingc orqc, Ging-Sou gorngv meih nyei hnyouv mv dingc naaic hnangv wuom-laangc nor, mietv mingh mietv daaih. Mbuo zuqc hnyouv dingc. Mbuo sienx, mbuo gengh oix zuqc sienx dingc, mv zeiz gan doic. Gan doic sienx longx nyei, mv baac mbuo ganh oix zuqc sienx. Yie jangx zuqc yie maaih laanh fin-saeng nor, ninh gorngv daaih mbuox yie, wuov zanc yie sienx daaih mv gaengh lauh. Ninh gorngv, mbuo sienx Yesu naaiv hnangv nyanc hnaangx nor. Meih nyanc meih beuv, yie nyanc yie beuv. Zeiz nyei fai? Hnangv nor, yie nyanc yie beuv, yie sienx yie duqv, meih sienx meih duqv. Mbuo laanh laanh oix zuqc sienx, gengh sienx dingc. Mv zeiz gorngv mbuo nzuih gorngv hnangv, mbuo nyei hnyouv za'gengh sienx wuonv nyei, sienx dingc nyei, zien maaih nyei, Njoux Ziouv zien maaih. Weic naaiv orqc, mbuo mienh muoz-doic, Ziouv nyei waac se orn hnyouv taux mbuo, tengx mbuo bieqc hnyouv gorngv longc jienv jiex maaih i diuc. Ging-Sou meih koi yiem gorn taux dueiv, maaih i diuc Tin-Hungh oix meih hiuv, oix yie hiuv. Da'yietv diuc se Tin-Hungh za'gengh hnamv haic mbuo lungh ndiev mienh. Ninh zeix naaiv lungh ndiev ziex nyungc, saeng-kuv yiem lungh, yiem ndau, yiem beih, yiem wuom. Liuz naaiv ninh gorngv, ninh oix zuqc zeix mbuo baamh mienh daaih benx ninh nyei haaix nyungc? Benx ninh nyei fangx zeiv, zuangv ninh. Naaiv se Ziouv za'gengh hnamv haic mbuo. Liuz nor, mbuo ganh yangh dorngc jauv, mbuo ganh bun zuiz njiec nzungh yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo ganh ndo wuov leih go Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo cingx daaih qiemx zuqc Njoux Ziouv. Qiemx zuqc Njoux Ziouv, njoux mbuo nyei maengc, njoux mbuo nyei lingh wuonh, bun mbuo nzuonx seix Ziouv yaac zipv. Yie gorngv taux, yie gorngv ziangh seix mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, ziangh seix maaih Ziouv goux. Aamen. Mbuo nzuonx seix maaih Ziouv zipv. Naaiv se Ziouv nyei za'eix bun taux mbuo. Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu ninh gorngv, mv joux waac naaiv, yie haiz tengx duqv haic oc. Ih hnoi ninh yaac naaic taux mbuo, mbuo koi ninh Ging-Sou daaih ninh gorngv, meih mbuo nyei sienx fim jiex haaix mi'aqv? Jangx taux mbuo gorngv mbuo oix zuqc maaih sienx fim. Maiv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc yiem naaiv lungh ndiev, yiem naaiv baamh gen, mbuo maiv tuix zeih, mbuo maiv huin nqaang, mbuo zuqc souv wuonv yiem Ziouv Yesu. Mbuo buangh nyei naanc zingh horpc ziangh hoc taux hnoi ninh yaac baengc zingh yaac haih longx. Baengc zingh mv longx, mbuo nzuonx seix mbuo duqv mingh haaix? Mbuo duqv mingh Ziouv wuov mv gauh longx. Baulo fin-saeng gorngv, ninh mv hiuv duqv oix zuqc ginv ziangh fai daic. Ziangh nor gauh tengx duqv jiu-baang, daic nor ninh gauh duqv longx. Hnangv naaiv, mienh muoz-doic, mbuo maiv ndortv yietc nyungc. Laengz zingh Ziouv. Mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc oc, tov mbuo souv jiez sin daux gaux. Ih hnoi maaih haaix laanh nyei fai? Mbuo lomh nzoih yie jiemh nzing oc, yie jiemh nzing mbuo daux gaux ziangh hoc naaic, yie oix cingv taux mbuo jiu-baang muoz-doic maaih haaix laanh fai buangh zuqc hnangv njaaux douh mbuo buangh zuqc nzaeng jienv nzangv, buangh zuqc domh nziaaux domh mbiungc nor, ninh mbuo za'gengh gamh nziex haic. Mbuo maaih haaix laanh yiem jienv naanc zingh gu'nyuoz fai gamh nziex nyei jauv maaih nyei fai? Maaih nor mbuo, yie oix daux gaux weic taux meih mbuo orqc. Nor tov meih mbuo sung buoz bun Tin-Hungh orqc. Bun Tin-Hungh hiuv gorngv meih mbuo qiemx zuqc haic Tin-Hungh orqc. Meih mbuo qiemx zuqc ninh tengx meih mbuo, meih mbuo qiemx zuqc ninh njoux meih mbuo ih hnoi orqc. Haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa orqc. Haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, mbuo jiu-baang muoz-doic maaih camv laanh nyei, ninh mbuo buangh zuqc nyei jauv yie maiv hiuv, mv baac Ziouv hiuv duqv, Ziouv aac. Ninh mbuo haiz qiemx zuqc Ziouv haic. Ninh mbuo sung jienv buoz bun meih Ziouv Tin-Hungh. Ninh mbuo tov meih Ziouv Tin-Hungh tengx ninh mbuo. Zaangc Diex aac, yie yaac oix maaih buonc benx Ziouv nyei bou, oix caux jienv ninh mbuo tov, tov Zaangc Diex buatc taux ninh mbuo nyei naanc zingh, buatc taux haaix nyungc kuonx hnyouv taux ninh mbuo, baengc zingh fai haaix nyungc jauv-louc fai hmuangv doic nyei jauv fai zinh nyaanh nyei jauv fai yiem seix zaangc maaih ziex nyungc, Ziouv aac, meih hiuv duqv yie mbuo laanh laanh ih zanc buangh zuqc nyei. Ziouv aac, yie tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh, tov Ziouv Tin-Hungh tengx njoux yie mbuo jiu-baang muoz-doic yiem naaiv Anchorage. Ninh mbuo qiemx zuqc nyei, tov Ziouv mv dungx zaih, Ziouv daaih nziouv nyei tengx taux ninh mbuo. Tov Ziouv korv-lienh oc, Ziouv aac. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx haaix laanh qiemx zuqc zorc baengc, tov Ziouv zorc longx. Haaix laanh maaih haaix nyungc la'nyauv, tov Ziouv tengx mbenc sung. Haaix laanh yiem hmuangv doic maaih haaix nyungc la'nzapv nyei jauv ni, maaih naanc zingh ni, baengc zingh ni, tov Ziouv Tin-Hungh tengx ih hnoi ih zanc. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie jiu yie naaiv Anchorage jiu-baang muoz-doic bun Ziouv. Tov Ziouv Tin-Hungh dau ninh mbuo nyei daux gaux waac, yaac tengx ninh mbuo, yaac ceix fuqv bun ninh mbuo, tengx taux ninh mbuo nyei bieiv zeiv maaih qaqv zoux gong, maaih qaqv fu-sux Ziouv, bun ninh mbuo maaih horpc fim yaac dongh eix juangc jienv fu-sux Ziouv, bun yietc zungv Ziouv nyei baeqc fingx yiem naaiv, lengc jeiv yie mbuo Iu-Mienh fingx yiem naaiv norm jiu-baang. Tov Ziouv Tin-Hungh ziux goux. Yie jiu laanh laanh bun Ziouv, tov Ziouv tengx ih zanc. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Tov mbuo zueiz njiec duqv oc. Se daaih Ging-Sou nyei waac se daaih hnangv nor hnangv oc. Liuz aeqv, tov juix Tin-Hungh nyei baengh orn bun taux mbuo jiu-baang muoz-doic yietc zungv oc. Yaac cingv taux mbuo jiu-baang mienh muoz-doic yiem naaiv mingh nziaauc deix yie mbuo yiem wuov ndiev California oc, wuov ndiev Sacramento. Haaix zanc meih mbuo maaih qangx mingh nziaauc nor, lorz deix yie mbuo oc, daaih nziaauc deix yie mbuo, bun mbuo horpc Ziouv nyei za'eix maaih jiu tong doic. Oix zuqc ndo wuov nyei ih hnoi jiez gorn bun mbuo maaih camv faaux mingh wuov douc oc. Laengz zingh tov Tin-Hungh ceix fuqv bun jiu-baang laanh laanh oc.